Maulate madihita salhuna maulate manang dia mata na martua di bata. Di kasa tikyo di partakok ni mata ni Aryon. Takok matong panggabi parhorasat dihita salhuna hasuhuto dohok boru. Tarlumubi madia anak dohot parameta. Ima dina majalo pasu-pasu pardong sarepeon. Nasiat tuah tahi marhiti na posona. Sudah na isay uloton. Baga uloton di baga satikyo dangalani dinggan di basata. Dangalani hagogota sudah dinggan di basani Tuhan do. Nah cong-cong namia di tengah-tengah tadi nama muka tong ulotosa tu nama ujungi. Atau ngamang parmusik nami. Asa parjolo majo. Alu-aluho majo. Tua mata na martua di bata. Gabe majalah horas dihamu para musik nami. Sa ulan nami di bagasa tikyon na pinasaw niya karaja ni na tua. Amat taraja inata soribada. Dia tu kurang lebih hami asa di pasingo amat taraja do inata soribada. Aluluh amat amat soribada do inata soribada. Gabe majalah horas dihamu para musik nami tona ni opu nami na parjolo na mandok. Molojong-jong marulau di pogu ni awalaman. Ikut domar pangido tu boras pati ni huta do to bonar ni huta alu damang mak. Maule ate madihamu par musik nami ngasaha betu tua lulu nami to mata de batanang situan na torop do to ka boras pati ni huta. Atau ngamang ado kata ni na tua nama dok. Asa gajangin na bulung ni tobi na tubuh di dolok ni semar hora-hora. Madisok kami jongtong nama dong tubuh margari tonang doh boruna anggia matutu dapat 19 niroha asa marmula gabi marmula horas baik damang madihami godang mula-mula. Gabe mamang parmusik nami ngadi baik kamu godang mula-mula. Asa marso paham itu amat tari bata. Tunda liat lolo. Tu amat taraja inata soribada. Anggia tungadong hahurangan nami di nama muka lo satu nama ngujungi. Asa amat tari bata mana macong-congi ulanon. Jala ditiroi akas tuan atorok. Baik ma godang sobai. Madihamu para musinami opetong ng mga liya mahami tuluhali asanggia dapat sondi dok konina matua binwa inatan ulia binatu pengkapasu dina mga liya tamen ng tuluhali bona hasuhuton anggia madapot dalannya kapasu-pasu badamang ma kodang liati tuluhali aleta pahitca parjolo ho.
majalah horas dihamu para musik nami. Polo hami bona suhu maselas roha nami. Terlemobi dihamu para musik nami. Dengkado dohot dia lusi hamu na nasa pangidon nami. Anggia matutu dapat son didokon ina batu habangin nasi buruk Tuhan ni pia-pia. Horas matok kami suhu mangulolon nami. Soni mahu padde nami nasi naria. Matutu. Dari soni do dihamang baro nami. Anggotikin nong pasahaton nami do Tuhan mate. Sabar maju hamu asa jolo saya maju syak kami hula-hula muna. Atong para musik nami. Naing mahami mamohol. Marmeme doho anak doho parmen nami. Badamang magodang sapur marmeme. Di jolo mana doho parmai. Di jolo kamu. Kuson depak. Iya. Barjolo. Barjolo. Kembali maka tempat. Jadi songoni do dihamu tarlumobe dihamu na bona suhu nami. Molotung pesongoni na buitar baik kami dongat tubuh muna. Dalam mamohol marmeme anak doho paromain. Pelis mebolo hami do dongat tubuh muna dang namang ulah holi. Bolo tukoli penanigad damana di holi tuari marsugut. Atong dohonon nami songon hatani nama tua nama dok. Isu matong tibaho di garda di robean. Horas hamu bona suhu nami nama jalo. Marlipak gada di hami dongat tubuh muna namang alean. Sidok boti mahami. Mau liate. Jadi tarsongoni do raja emang baru. Tikion bolo dihami raja ni hula-hula muna. Ngasih pulbe pasatami matu hamuna raja ni emang baru nami. Mau lihat Setawi ma dilolon ni rong matang. Mau lihat ma dihamuna raja ni tungkane nami raja ni hula-hula nami. Di naong sipul pamaso-maso di para makon. Au mamang boruna. Hula naong na mangulu. Pegi hamu sok kamang si matuakku. Akalae. Akay nang bauku, seruai selalu na si matuakku. Ala nang di pasar tamu. Jadi naurok di si raja nami. Di dokon na tua-tua, manang oputan na parjole luar biasa do memang. Molo oputan na parjole. Upama ni oputan na parjolo tolu do. Manakbar dong atubu, elek marubaulu soba marula-ula. Gabi mang baru di gabi. baik kamu, di ngot tamu hami galang muna, masaya rega, mars las rohani mana. Las rohani bada doktor. Tung molat ya balgado donon nami pacang mau rumah raja nami raja ni udah lami saluna angget mai pasu-pasu tuan sonang suari ribuan nang di pasar non apala para makom manang akauda na petuamuna akasimatuaku nalaho mangaramo ti ulah non
So kami galing muna nuay. Hela muna, madok lay muna. Patujulo ni hata mula tayo ng kutuha mo. Gabi mang boru gabi. Jadi so ngono ma dihita na marpariban. Marmain marnabot atang yon. Ano mo joy bengi? Ano pedisiga? Mulugudak pebeng hantam sada non bukabe. Jadi nahulaw disi. Tidak kono puto na barjolo tapi bibir ni irang tabuat do na marpariban. Nakpe awa mang buruna mau. Jadi hita na uroji. Maekku, akka paribakku, anakku, udakku, nahurok di si. Asa sadahi ta songon dayonay, pette sota tabangido godang. Hita pagrelengon na sida. Asa sadahi ta songon dayonay, sa dua tutaruan. Asa makirasan na daw, makirasan na daw songon nera tanula. Hita pagrelengon na. Unang along, auro ng songoni. Diyan na urok di si. Sa last dohal ilubong abi. Moloaw hita no ay pinopar ni o pundi banget hasuto do hita. Dia sonon naulo tu anak kasihan. Anakku, ho tinggal da boto diso. Jehu pasaha matuho, dinggam ma bait damang mana songon. Dia penangun penasa ni ulah-ulah ta ata boto laho mando baroma na cida bai mahatai. Bai mahatau, nah tiu batau. Jadi melatih mah kita, melatih manang lingkungan di bagas sa tikyon. Tuhamuna tulang nami sa lugo na. So nga naman abay hatan iba baudan iba na kaning dison. Bahami pe akka tulang matakas di berek kamuna hay biboro muna bere muna ibebere muna. Ro mga dobi di pesta ni per nikahan ni lain nabiyon. Kalau non ma pangidwa tutuhani sa dilihat Tuhan ma dinasida ni roha dinama muka rumah tangga. Na baru nasida. Jadi opiak ka tulang. So kami mangido Tuhan muna tung song nibe songon dal na marsoba Tuhan muna lubobi matulay nami. So tung manarita muna ka tulang na tulang tung lay nami o pero paon nami on nalaw sa paon nami balas maroha muna. Gabi mang boru gabi. Nami Tuhan muna ketulang nami sa Gabi mang boru. Jadi pagi ma, jadi dihamuna nama lona. Gabi mang gabi. Di lamar sop memahami itu ulah namin di bagas sa tikyon, asabay kaum mamang godang na opartu si malihat.
sudah pulong nagpesakop palia, sudah uhuman itulang, nagpesipatu paun nami susadia. Martangyang mamu tulang, natulang sa seluruh na muna, gawin ang lular na tujulan nariyon, pas-pason itu hatta marihiti-hiti tangyang Gabi amang boro asa gabi. anggiat tujulan nariyon. Tu balgana mo siya na lao patupaw nami tu hamuna aka hula-hula nami rasma rohani badan rasma rohani to dinami sa luhod na sosong inakamuna sinuboti pa tu hami tu hamuna tulang nami malate Mauli ate madia mata na martua de bata. Mauli ate manang di hamurajan amang boro nami saluh na doho si mato ni boro. Molo hubere kami do karajan amang boro dilas ni rohamuna rohamu mada betok kami. Hata do mado amang boro dang sudah pudung na sosako balia. Dang sudah uhum nang pepapenan na sosadia. Molo hubere kami do karajan amang boro. Dapat doson di dokon di nama Tuhan ni hutur dakada kamar dekan ebeng-ebeng. Dina rohamu marsopahu mardonga kepeng las rohan amang boro. Anggia mada poson ni dokon di nama Tuhan tu sanggar matonga pori matulubang masa tua. Bango mo anak kamu martiga-tiga. Sosoni manang akapar dalat-dalat. Akamang boro disikat na pinatupamu na sahak matang yang nami itu mata di bata. Asa marhiti tang yang nami di hamur raja emang boro nami saluhuna. Kabe matong na niula sinur na pinahat tu horas na hajal maun. Ditabanya kamang boro di nanako kamu tu dolo dapota pabaga na laumak. Tuat tamu tu toruan dapota mol na tiyo tu pahon ni puta na martua di bata. Atong dohonon nami son hatani na matua mang boro mangalusi. Na pinasa muna soba ni humunu tu hami. Ito pada hudali ay dong mabes sopuna. Na pinasa muna soba ni humunu tu hami hula-hula muna. Tu hatay mayang ko namang koki pas-pasuna. Sino bote hamang boro? Mau leate. Lasto si mamang boro. Dinaroha mo marsoba hami pe hula-hula muna. Neng Roma hami pasahatos sabi-sabi. Ima sabi-sabi na uli sabi-sabi na ringgan. Bersedia mamang boro las maroha muna. Mau leate. jadi malati matulang tadi ko tu sabi-sabi na pinasa muna tu hami nang sa may tulang to di muna ima mamasumas tu hami sa luhod naka ibebe muna mayas pero hanami tulang Gabi majalah horas samang baru sahak matang yang nami marhiti sabi-sabi nami to mata na martua de bata. Asador halukat tong tagu-tagu ni lobo dor hati tiho ni lobo. Nang matong amang baru kuna baru kusar matua padahu-tahu pahubu. Sahak tu namar nini, sahak tu namar nono. Mau lihat. Jadi dos marohata teh tajalo masih ditiup sah-sahatan. Amang parbusi nami. Gabi. Adong dohatani nama tua nama dok. Asa ona donggor si manido. 3 donggor di panahatan. Bas tio-tio las padung mutu hasahatan. Jadi sangoni madi hamamang boro nami dok simatu ni boru. Nena bangas simatu pang dohok rombongan na rosian. Tarutung pahai. Raja nami bolo di hami do raja ni pamoromu margarito nang nungasipul hami mabuat tunulon nami. Tikyo raja nami asabe kamu persiapan muna. Asaro hami raja ni pamoromu na manamono mahamuna. Ngabe hatulang, ngabe hubu pitah hami. Godang panamono na itulang. Tokinahian namang boro, tokinahian. Gabi tulang gabi. Bolo hubere kami do raja ni hula-hula nami nga siap-siap na sida. Hami pe raja ni pamoron na margarito nang neng maborhat tami. Laho manomo raja ni hula-hula nami sa luna. Bay magodang panamono ni. Halo, tabere nga tokuso. Bolo nga bilayat sa araw ng kapakatan. Oras
namar pudu saut tu taru tung pahai. Raja nami hu pasang apa me do hamu ikut donya sopa-sopa nami. Alawi habe nor raja nami dos marohata. Pajupang doin na matani hatu matani do dos marohata. Dang pala rohami mano ale. Baik kamu mamarit de hela nami do buru nami. Behar raja nami pas do na ho hatau ni alana dang do hatau. Serai do hutangi. Oh ido tepung. Jari tarsongono ma tarlubabi di hamuna. Saluhu na hula-hula nami. Tarlubabi ma siaha do tulang nami to gatorok do bona tulang bona nari do pangulian. Raja nami, hata nami do tu hula-hula ni abangan ni. Ale raja nami bolo pangiran nami bolo hamuna hula-hula nami. Ikut do sopan-sopan nami raja nami. Maralus marajabi. Molate. Temanang dihita saluhuna terlebobi ma di hamuna hula-hula nami. Saluhuna. Raja nami. Nahuingot tami do hata ni nama tua nama dok. Tinutungin na pora-pora tina pehot tu panganan. Raja nami tungbal garo nyan roha nami sian na joloy. Anggia gok si zaman ni tangan. Ala behabe no raja nami. Sifatu pado na sosadia. Dapat masoni dokon ni nama tua dang sudah ina pudung nang suku palia. Dang sudah uhum nami raja nami madapotok kamu nang pipa benon nami sosadia. Molotung pe raja nami rohami marsopa. Marhitihu jari-jari 10 pas 10 sadau si majujung. Las matong rohani badan. Uliman tong nang rohani todi. Parmusi nami. Neng borhat nami madapotor raja ni hula-hula nami. Bajo godang sobay bah. Bagak bay mamang. Bagak makatay pahitan nong. Naso sepak do medar. Wolo. Ingot tamu dah. Jadi sehoni maka raja ni tulang kepung boro kepung doli. Naboy terpasah tami dalam nami sobani hum nami. Marhiti ho jari-jari 10 per 10 sadau si majujung. Palias meraja nami bolo hamidang namang ulah holi.
Bolotung pemang ulah holit tamya kerajaan ni pamuram muna. Tugad dana mana di holit. Asa dong to katik-tik neng ro. Balga gudang patupon nami mara dok purajai. Atong dohonon nami songon hatani nama tua nama dok. Asa madede ina bulung botik. Toho me itu bonana. Napi nasa nami nasusa di raja nami sobanum nami. Tuhat tayang ko namang koki pos pasuna. Sidok boti hami raja nami. Mau liate. Gabi jala horas. Bari tatulang nakaningan. Bona tulang daw bona nyari. Sara hato mita. Atong mulo sa kanira dyan yung buru. Gabe tulang, gabe tulang. Dung aroha muna kaning. Di ba basic ka ni soba muna. Uberik kami do haroro muna. Tung maselas roha muna. Roma no ba hami. Hami pendeng Roma. Manabi ha muna. Manang marmeme le nami do ibuto nami. Gabe tulang. Walo tu susah dia pendong. Meme nabi raja ng buru. Uli maruhan ni badan uli rohan ni todi. Tu sokoni pendong utar patu pa bilas maruhan muna. Sokoni mesulon nami. Neng Roma hami parusin nami. Neng marmeme mahami. Atong bayan pa si girang-girang nai. Tidak, musik marah. Oke. Goyang. Batu mana lagi? Tidak. Ini hendak tulang melihat. Tak sopa ulah-ulah teh, tak sopa. Melihat.
Ci. Balas maruha muna tuang buru. Songoni manang dilekku doho dito ku. Molo petuk tu sirat tu ngasim na basirat to deo muna. Molo tung tugula pe beno muna setong gina matong do akasi deo muna sa lupa. Tu songoni pe rejan yang buru na butar patu pahami. betul. Las maruha ni badal las roha itu di songoni masih duk bujat Maulah. kami rejan yang buru. Gabi masalah tapi apa horas. tahun? Madus rohamo katula. Ci. Tong bus ina hoet tio nda binat panuhatan. Pado mesti tio na las jal bisa tata.